Dear leader of opposition, LOP Chaudhury, ex-MP, the Politburo ni member. Tini wan chuk mani, nung khoroksha ti prasha, onex senior leader, onex experience dong ni political ni. Party alada ngai mano, haipono khak haimene je, norok hai borong thane sung onek kisu surungjanai tong himan chung mani. Kintu tini pura serai serai ke phunuguri khanong je nini social media ni post khaimane tui nang tam post khaikya worldwide in a new bottle nung hai khoroksha leader of opposition ex-MP te khoroksha politburo ni member nina mo hai post rok bai nung sung tam wan sunai no ti prahasti ni borok tam wan sunai no khoroksha mature politician da wan sunai na immature politician wan sunai nung hai disgusting borok no sung akai khaisi selenga tabu khai norok hai borok no sung nasingnam sunglia norok tibrasan bai khorang tisai to maya no maya je khorang tisai pon to norok kebeng go haisi abo hai nong hai borok no sung ta khai totally no akai suka ekdom seleng suka haisi soilia tabu norok hai borok no notice tabu kaisa khorang kaisa kai thancha kai janjan state ni janjan problem no rise no dilin thani khorang tisanai dilin thani sanlainai ni tini bobagra tei kwbangma chini kono sakma jisong ro milui kaisa thancha platform phai kaisa notice ni kaisa khorang goi dilino sigrinai ba dilino khanarinai dilino saonai okokno salaimeni miawo nung chajagli haisi ari nung hai borok te tamle khaimanai ba kono khaimi anorok je borok kaham khai tongo kaham khainani lamo kasunani abo simisi norong samong haisi an bagino nung hai LOP Chaudhury no sung tabula kai sukka haisi seleng sukka sungwan sungmani ti pramotha alada party CPM alada party hai pano khoroksa wan sungmani je ti prasa ni bisingo LOP Chaudhury sung hai borok tongko kaisa bongthani onek kisu political surungna tongmani kintu totally disgusting haisi disgusting akai khaisi namno takai an bagino sanamu sungo nung tabu je buni dalarang chiri khok tongmani kono lab kri haisi nung kono dino te prasano yok samari maya nung je imang nung tomani o imang bo kono din purong nung yaisi bujikha on bagino khlaimi akai siringai noga sugoi tong naisi je khanja no jorar diaisi agabon chanamu sungo nung hai borok no sungte sujugri oi mai yaisi nung hai borok no sujugri oi sung sesung gaisi aboino sung tauni generation ni borok tabuk gen z ni borok sung haisi norok hai expire malong no sungte kamdang lia norok hai expire no sungte bus kango nanya musung liasi so abon boin sana musungo be careful kaham kai tong liasi tabuni boys sungkha tabu boys je tongmani kaham kurung kai sai thangoi nijin family borok bai kati diasi political lo yak themang themangoi kono lab kore haisi kebo muitu khaiglak no haisi an bai sana musungo ani advice jora tongko kaham kurung kai tongdi nijin family bai somai kati di o buni dalarang chiri khogoi kono lab tonglak so awon bogin chawo chuno nung jespan sadi bubagrano jespan hindi notice party katal khulokman jespan sadi